Sini. Tarik bujuk mau bisa kali. Itu cengkin, ayo ke depan dah. Burung pelatuk terbang melayang daripada kita suntuk, lebih baik kita bergoyang. Makan bubur di pinggir sawah. Asik ya? Asik. Kalau saya nyanyi lagu Setambul, ada Bang Uban. Buat menghibur kita semua. Tarik Setambul. Bye. Rindu Mami Geol, bukannya main. Aduh, kalau jantung hati kau bewok, ada di mana? Dedi, di waktu susah memang kenapa dia nyariin saya. Mandor, tarik mandor. Ya kalau di waktu senang, kenapa dia sama yang lain? Tarik, Den. Bisa. Kalau pipi dicium tandanya sayang, Ded. Idi. Pipi dicium memang api cenong, tanda-tandanya sayang. Ya kalau sampai bibir digigit, belok belang buat tambahnya. Warung Di sini mohon maaf yang bawa mobil B1124 JLP minta digeser dulu. Mobil B1124 JLP minta digeser dulu karena yang belakang mau keluar, dan mobil B1759 JUY Avanza hitam minta digeser juga karena yang belakangnya mau keluar. B1759 JUY minta digeser. Oke, atas perhatian, siap. Kembali lagi. Ko Dedi. Bakar dupa Ko Dedi, bakar, bakar setangi. Kalau sudah dilupa Ko Dedi, Ko Bewok. Makasih, Ko De. Jangan sampai diingat lagi. Wayang sapanggung. Ya para jae kobewok adil pati. Ya para jae aduh sayang. Ya sudah tanggung buat cerita. Ya cari yang baik. Oh akan Ya sudah tanggung kobewok buat-buat cerita RTND. Makanya jangan suka diceritain. Tarik mandor. Ya kalau cari yang baik ubang, Papi Cenok bilang hati budinya. Sesuai daftar. Jengki. Kalau udah dibujuk-bujuk mah sampai dua baris panjang ya Ko Bewok. Iya. Iya, RT Cengkin ge sampai turun. Yang penting bisa.